Nirok twma nai? Obo se swngjak tong se. Twma sakha bo? Nirok bai se sorkar khali nai. Alada Tipraland le bono khe bo kok se sakha. Chwng khe khikorok ma tongkha. Chwng aro Delhi o sokwi manya, koyekjon sokha. Ang bai baksa tongo Dhananjay song sokha. Jibon Joy sokwi kha. Borok sokwi kha ang jagao. Kintu kok phwnang manya. Chwng 2018 no Tipraland no chwng mawani tongmani takhuk song. Unfortunately chwng manliya. Chwng uansukha, tei kisa kholok hide, obono chwng toboi phaima sino, chwng kha lok laijak, ami khi bokti chwng boljak, bollaikha, kintu chwng sojjo khlaimaliya. Chwng uansukhe, uansukhe, uansugwi, Bubagra bai chwng salaikhe salaiwi, Bubagra chwngno rikha. Nwng rok khe Tipraland naikha, ang khe Greater Tipraland naikha. Phaidi, chwng baksa khe samung khlai si. Hwnkhe chap le, oro to Tipraland thepajak khe, a Tipraland, IPFT sai tongkha Tipraland, dui tin dak. Bubagra bo sai tongkha Greater Tipraland, dui tin dak. Chwng aswk salai kha. Ang kok tisakha. Bo dui tin dak, othocho Greater Tipraland. That means Tipraland. Jephru nirok manai, Tipraland bo mannai. Bo o kok se sai tongo. Chini public rokno, chini youth rokno ang tabuk koinai Greater Tipraland ni bagwi constitution nal right kwrwi baksa se. Abo ang mani. Kintu dui bai tin no tongo Greater Tipraland mane IPFT rok alada rajyo samani. Separatist samani. Bono bo sanwi tongkha. Bo to direct saliya ble, nirok ang bai thansa kha khe, obono twi phai manai. O kok se bo sai tongo. Boni bagwi takhuk songma ang nirok jotono bwrwi bodol, sikla bodol, parents bodol, ang nirokno koinai. Bubagrani thani go ani youth song teksa uansuk laidi ba uansuk khai tongo. Chini Tipra Motha tabok matro 1.5 bosor thangkha rani. Tei 3.5 bosor chalagwi thangmani. Oro jagao nirok jodi thik wngwi maya khe political sorojontro khainai CPM tongo, BJP tongo, Congress tongo, Trinamool Congress tongo, kwbangma tongo. 5 bosor purno khaiwi sorkar chalok thangmani bagwi nirok jotto ma uansuk lainai. Obo se belai khatarnak bwskango 5 bosor sorkar chalok ya, chalok ya, chalok ya khaini bagwi rajniti bodolrok tabuk sorojontro khlaiwi Monindro bai ang Jonokno walai rwnai. Jonok bai Dasmono walai rwnai. Jonok bai Marco Polono walai rwnai. Chini Kartik bai Jonokno walai rwnai. Omo khe rajnitini conspiracy tabok khlaini nai tongo takhuk song. Nirok uansuk di. Boni bagwino nirok youth, nirok ain bai no nirok swnamwi nai tabok. Ang tongmung aro MDC ni tongkha, for example, ang aro MDC ni twi BJP party bai ang contact laiwi ang BJP ni oro thangwi painai, ang 1 koti 5 koti rang kwlangwi thangwi ang BJP bai kwrwng thangnai. Thangwi paikha ang jono MDC ni thangwi paikhe, ang thangwi paimani yagulo nirok youth ano twma khlainai. Ang nirokno se proshno swngwi tabok. Nirok youth ano twma khlainai. Abo nirok ain swnadi. Tei khoroksa EM rang ba sam. Bo jodi BJP rok bai CPM rok bai chukti khai, boni MDC tang thangwi BJP bai kwrwng thang khorok paigwi, borok bai sorkar khai paimani yagulo. Thangwi paikha, tei Tipra Mothani kwrwi kha, sorkar gorito kale tei yakagwi thangwi paikha tei rang sam EM, CM, MDC no nirok twma khlainai. Nirok twma khlainai bono, nirok youth uansuk di. Ang obo se sa takhuk song. Nirok youth ma uansuknai. Nirok aswk tongwi khe. Ani bwrwi bono ma uansuknai. Nirok aswk tongwi khe. Tini chwng oro aswk laimani karon kaisa omo se. Takhuk song, Chwng khaite khaite khai phai, chwng bwswk jora phailai. Rang puisa kwrwi laikha. Ha dopha Tripura ni Greater Tripura sate sate tini bo salai no. Othocho chwng twmani bagwi tabuk kebengwi thangkha. Nirok jephuru chakri rwnai chini ADC government, Tipra Motha ADC government chakri rwsinai. Nirok EM, CM, MDC no nirok ta nai. Nirok si ain swnam di. Ani secretary tongo, ani block president tongo. Grassroot si bahai chakri baknai, bahai chakri rwnai. Ani grassroot, ani grassroot block president secretary swnamjak. Nirok MDC bana rokha, nirok EM rokha, nirok montri bana rokha, swba phano ani grassroot o tongnai youth hoite, bwrwi bodol ni hoite, primary ni hoite, regional ni hoite, nirok no chwng si swnai rogo. Chwng si nirok no swnai rogo aro. Phiya ba chakri yawani phuru khe, chakri yawani phuru khe, ani block secretary siliya, ani block ni president siliya, ani block ni youth siliya. Aphuru khe nirok EM rok, nirok MDC rok, nirok ain khai pai. Obono ain ma swnamnai. Jottoni borokno ang ribai nadi, ang o kok saya. Block ni president, secretary nadi, wngya khe ba YTA ni secretary, wngya khe president nadi, wngya khe bwrwi rok president ba secretary nadi, nwng aro kaisa empower committee nwng khai pai, empowerment committee. Nirok khai pai. Omo hai khe jodi chwng tongkha khe, tini si jora chakri rwmani bo chwng kelenkari wngya nai. Omono chwng ma uansuk bainai. Borokno chwng o kok ma sanai. Borokno chwng o kok se ma sanai. Boni bagwino ang chini tini chwng oro kok salaimani karon khe omo chwng tabuk bwskang panchayat election wngnai. Bwskang panchayat election wngphuru chwng twma twma khlainai. Ani YTF tongnai rok, ani bwrwi bodol tongnai chwng ma chubanai. Boni kagoj potro thwiya khe dei tong, chwng loge loge ma khlainai. Boni kagoj potro chai dei tong, loge loge ma khlainai. Boni ST kwrwi tong khe ST ma khlainai. Boni Aadhaar kwrwi khe Aadhaar ma khlainai. Boni I card kwrwi khe I card chwng ma khlainai. Chwng tabuk aswk tongmani jora kwrwi kha. Omo khe chwng tini, chini uansukmani chwng jagao chwng sokphai sinai. Tabuk main karon khe omo nirok ang samano, o bwskango hai khe aswk tongma phansa nai, hai hwnwi ta uansuk. Jephuru andolon no nokha kha khe chwng ma bo ma bulainai, ma bo ma toklainai, ma bo ma kutuklainai, jora bo chajak khe police bai ma tokjaknai. Omo wngkha andolon. Sei andolon no jodi nirok kebo kirigwi tongkha khe, chwng tabuk oro phai kok nai tongmani, bo hai kurta twi kosom nai pai. Ang tabuk khai phaimani si prai 6ta khe si pas paiya. Chini susu amani rosona ni khe as 8ta case. 8ta, 6ta, 9ta, 5ta, 3ta, 8ta case no kwchajak. BJP somo case kwchajak. BJP somo tawlai borok case di, chwng borok case. BJP somo bulai borok case di, chwng case. CPM bai tawlai kha. CPM bai ma tawlai kha. Jiten Tokri bai MP bai ma tawlai kha. Ang Shillong bo si. Ani si ek number case. Nwng America phano tongo. Kintu nini case nai. Je leader nukjaknai, khai tongnai, bono automatic case bo nai si pai. Suo motu case lai rok baksa, baksa court o rogo, suo motu case khe SDM o ma thangnai, paisa thangkhe pai. Kintu suo motu case jodi khe court o khe jotokhon porjonto bichar wngya sa, nwng 5 bosor de, 10 bosor de, nwng lai sogwi nwng case hajira rwi mano. Jodi bo bisi o tongkha khe, nirok pai. Chwng tongnai kha de, IPFT tongtwtwi, BJP bai Ramchandra Gari tongphlai kha. Koto ba tonglai kha. Chwng no khe alada rajyo naiwi IPFT BJP. Othocho bulai tong chwngno. Bulai tong. Ang uansuk kha. Chwng hai bukka kwrwi kha. Ang ba Bubagra o si khajagwi tongma ble hi ang ma uansuk. Jut sorkar se bulai tonglai si. chwngno case chalai tongo. Tabuk chwng case pai. Tipraland sinaiya BJP. Tabuk khe IPFT rok Tipraland nai hinwi chiri kok. Boro jaga Tipraland ni ti khe rok. Boro jaga ni ti khe tabuk. Tabuk khe 2000 jona, 200 jona, amo bo thanglai nini Delhi o. Memorandum rokha, rok aswk tongphaikha. Tipraland chwng sakha ble, memorandum rokha thangkha, rok aswk tongphaikha. Memorandum ba ang saichung swiwi, ang roi philwi. Memorandum rokni kono bepar. Memorandum rokha Tipraland mas khe khe, andolon ma khainai. Andolon khai khe maya. IPFT rok 11 din aswk kha, road block khai kha, 25 bosor no sikha sorkar phirogwi BJP yak rogwi sorkar chai tongo tabang. BJP sorkar chai tongo, IPFT no sikmai pai kha. IPFT kwrwi kha. To tongsi IPFT kwrwi kha. Ani IPFT rok tabuk BJP bai kwrwi tongnai rok kwbangma dukhu nangjagwi tongo. Jora naisingwi tongo tabuk. Ai jora. Chini Maharaja tongmani jagao chwng thik ma khlainai. Uluk puluk wngya jak chwng mannai akhe IPFT Tipraland rok BJP ni Tipraland hajak tongnai rok Gono Mukti Porishod rok joto borok phainai. Takhuk song, chwng tei kisa back khlainai. Tipraland nango, mano kaso kaso ba CPM. Nini, ai, Gono Mukti Porishod, ani borok kaso. Tipraland si nango, ti salai tiri kok phaikha. Sorkar khalai kaisa ba kaso, Jonojati Morcha. Kaso pinangkha. CPM no kaisa salai rokha. Kaso hwnwi. Odi khomta rwya ani chini kok salai de. Ani Jonojati hwnwi tagi kebeng tamo. Tagi kebeng. Alada rajyo na dui tinta rajyo tamo hwnwi IPFT, BJP jut sorkar tamo jaga bo. Tagi kebeng khe tamo. Nirok kebeng mani jobab. Ang press meet ba, ang press meet khai prabasa. NC Debbarma, Mebar Kumar Jamatia reject khai. Bo, ai, election ni president ka, president ni ya, kuno aino kwrwi. Othocho bo ni nijini election wngjak Mebar Kumar apply khai president bagwi. Bono bo reject khai mani press meet khai sai. Ang press meet khai prabasa kha. Mebar Kumar Jamatia, Mebar Konthino nwng NC Debbarma reject khaikha, nirok no khe public reject khainai, hinwi ang press meet o ma sakha. Tabok public borok no reject khaikha. Borok thangkha, nwng tabok borok thangkha, tini twmani bagwi nirok tabok panchayat election meeting khailiya, BJP IPFT aswk sorkar kaham khai tongkha khe, Twmani nogo sabo meeting khlaiwi tong, nini bazar meeting ni twi thak, jonosabha ni twi thak, nokta meeting ni twi thak, omo hai tamo hono meeting khlai twi thak, tangwi primary meeting samani khlaiwi ha, primary meeting khai to borok nang le, borok si kwrwi kha, sabo bai meeting khlainai, sabo no twi nini BJP tamo Tipraland sanai. BJP tongnai jonojati to Tipraland saya. Nwng swbano sai to tamo chwng Tipraland twi phainai. Jono sono seat naimani bagwi amo jaga thangkha Tipra Motha thangkha nirok sai tongnai. Ang jodi seat nai tongkha khe nirok Raja no thangwi swngdi, unconditional se chwng phaibo, unconditional, condition kwrwi o jaga o. Swngdi thangwi nirok raja no swngdi. IPFT borok obo prochar khlai ano. Tabok BJP, IPFT bahai khlaiwi bwskangni panchayat simigwi borok vote bachai pass khainai, borok tabok jut jut bolai khaini bagwi chwng tabok bwskang bachajak, bomo twi dai dai bisi tabok chwng naisok tongo. Chwng simi pai khe tabok. Aro thangwi twma khlai kha, ang tei kaisa nogo phai kha tabok. Oro twma khlai tong bisio, bono ba ang tabok sinai. IPFT o thangwi ang si pai kha, nini technique bo hai, ang joto si. BJP no, ai Tipra Motha phai khe, BJP ni technique bo hai, BJP joto si. Ang tabuk Tipra Motha phaikha, Tipra Mothani technical ang tabuk sinai. Obono experience, obono experience. Boni bagwi chini youth songno ang koinai, besibak youth ni convention wngmani bagwi tini simi nirok jonogon, jonosadharon no nirok borokno kok kwchar sidi, bina protitwondwi kebo vote wngya twi chwng joto panchayat election no chwng nalai sinai, omo se chini puila yapri semani bwskang 2023 ni khe chwng salo saliya, chwng haino sorkar phaisinai, o concept, o uansukmung, o naharmungno chwng papini ma bujoknai. Hai hwnwi bo thangnai ADC ni election bai tabuk bwskang 2023 ni election nirok ta uansukdi, chwng haino pass wngnai ta uansukdi. Belai khe kothin lorai chwng ma rwlainai BJP versus Tipra Motha. Oro jaga belai kothin wngnai. Nirok ta uansukdi, omo hai khe hai meeting khai tongkha, hall meeting khaikha, ba bazar meeting khaikha, omo bai maya. Bwskango onek ang taisa phano sakha, ma tokjaknai, ma bujaknai, case ma chanai, ei poristiti BJP song swnanai, BJP song swnanai. Tongmung nirok omono kiri kha khe bwskangni bo chini MP ni seat nini chwng sanai, nare nare phano na narwk maya. Obo hai chini bwkhago jodi toyari wngya khe chwng narwk maya wngnai. Tabuk borok burigwi tongo, BJP song burigwi tongo tabuk, twma buri, tabuk khe jara Komol Singh Jamatia amalni ATTF, sengkrak song tongphuruni jorani chi rubber, chini Ompi block o bwswk hajar bwswk paina, prai 50,000 ni upor da Subhas. Tabuk khe borok rohorni tiya. ACM no se ang call khai oknwi horo ma sa. Nirok tabuk jodi wngno ronai khe ani grassroot zonal development tongnai sub zonal ni simi ani panchayat through tei si nirok rubber beneficiary nirok ma pangnai, otherwise chwng omoni bagwi andolon no khanai, naile ACM ni nok hor khanai, naile BDO ni block hor soksa chwng bai jodi mwthak khai khe. Mwthak ni chwng ma sanai, rubber beneficiary sijon sinai thanjago tabuk, nwng bai khe ani ano block ni rubber beneficiary sai tongkha ba, sorojontro. Chwng khusmano nai, borok twma twma toi phai tong tabuk. Tok toi phai tongo, takhum toi phai tongo, pun toi phai tongo, musuk toi phai tongo. Chini kamini borok rok Tipraland samaya, Greater Tipraland samaya. Chini borok tola o tongnai rok khe, kok ma khe ayang thang painai, pun ma khe ba ayang thangnai, rubber ma khe ba ayang thang painai. Sei omono roi mela rono koushol, rononiti, chwng public no tabuk no bujoknai. Bomo bwskangni jorago borok rohorni tiyar wngkha, ang batisa song sanai, block o khobor nai tongdi, chini susu, polono sanai, ma polono sanai, block o khobor nadi, khokgwi baknai, bo jotto borok ready khai tongo. Obo jodi bak kha khai, Bangladesh ni tongna khe, lok khe lok chwng thangwi, phone by phone, phone by phone khlai thangwi, block o tala rwgwi stop khai painai. Nangkhe SDM o porjonto chwng deputation rwnai, aro bo tala rw khibinai. Hai ya khe chwng mwthak bai ya khe takhuk song. Omo khe chini andolon, bwskangni andolon movement. Aro jaga se chwng bwskango jodi ma hinkhe khorok bwswk case ma wngno, khorok bwswk ma toklaino. Ar case ma mani no jodi tribal thangkha khe chwng andolon khlaimani chwng manwi. Tei chwng boni bagwi ang koinai joto norok tabuk fitted, lekha kwrwng kwrwng sokphai bailaiha. Ang belai khe khatung nirok bai kok ma salaikha. Ang nirokni thani ang saisung buddhi chamaya, nirok bai ang bai bo bai joto bai khe si chwng jukti buddhi nalainai, samung twma khlainai ba samung twma khlaiya, aphuru se chwng silainai. Tei kaisa ang last sai rwkha. Chini Tripura rajyoni tabuk ayoton, chwng Tipraland ba Greater Tipraland chwng salainai. 7132.56 square kilometer. 7000 ka. Hinkhe Pondicherry, Pondicherry o matro 516, haiya khe ba 492 borokni ayoton, o hani, borokni ayoton area matro 492 si. Borok se Pondicherry no kaisa alada khagwi rwma khe. Tei kaisa Delhi, Delhi ni bwswk tong 1483, 1483 square kilometer. Delhi tamo alada alada khaikhe Arvind Kejriwal mukhyamantri chai tongmani ayoton ha area matro 1483. Chini khe 7132.56 square kilometer. Tei kaisa Diu and Daman and Diu kaisa rajyo tongo. Daman and Diu. Boni area hwnkhe matro 121. Matro 121. Ani youth song, nirok omono tiyar khlai khe joto sui nadi, nirok Google o thangdi, kaitor na boi painai. 121 josi rajyo khlai rajyo chalogwi tongo. Tei kaisa Lakshadweep, nirok Lakshadweep nai rajyo. Lakshadweep kaisa tongwi de, boni ayoton bwswk matro 32, 32, 32 only square kilometer. Bo se kaisa rajyo. Uanamani singsa. Tei last o bomo Chandigarh. Chandigarh boni Punjab ni. O Chandigarh ni matro 114. Omo hai chikon chikon no se alada rajyo wngwi mankha khlai. Chini o ADC ni 7132 point no koite rajyo khlai mankha. Takhuk rok, chini youth song, nirok songbidhan poridi, nahadi, public no, obono clear khlai brain, bomo tomo chwng dawani nang tabok. O jinis ang swimani ya. Nirok tabok jodi biswas khlaiya khe, Google o thangwi nirok naidi, tokdi, tabok nungbo mannai. Obo se takhuk song. Ang obono last ano ang muito khlai rwmani kha. Obono hinkhe aroni bisingo o dara, o dara hwnwi ma kha mane dui bai tin dara no twi bar bosor borokno kaisa, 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 kaisa khe rajyo khagwi rwbai kha. Hinkhe chwng tini raja chini bwskango achukjak thong thong. 184 raja chajak. Khoroksa rajani dong, sat rajani dong, sat rajani dong. Khoroksa rajani 184 rajani dong. Bwswk dong tongna o raja si chini bwskang bachajak. Obono nirok kok salai di, chwng obono twi chorcha khlai borok bai, raja bai, obono twi ang chwng koyekjon thangphuru saka khulugwi, boni oro tongo, boi pori bo, bo to brilliant, bo joto samano, bo jeba kaisa toboi khaini hwnmani karon, obo si, bo obono poem, oroni swijak je tongmani, bono twi Amit Shah, Narendra Modi, nini Delhi ni tabok, tabok, tabok minister tongnai, rajyo chalogwi, desh rajyo chalogwi tongnai no, o point no twiwi chini Maharaja tabok political dialogue borokno tabok phunugwi tongo. Takhuk song, chwng mansinai, chwng mansinai. Ang le full ani confident, chwng mansinai. Twma khe chwng bo bai sudu phone khlai kha, selfie na kha, photo buja lai kha, boi youth wngthung, bwrwi wngthung, kormochari wngthung, thangwi bono jukti sirwdi jukti, buddhi jukti sirwdi bono, bono bai bwsa rok bo. Thujaknai nangkhe thubo thuro bo. Gari bhara to tong si singya bo. Gari bhara kok sai khe ta phaio. Hani hai. Boni oro tabok bo borok naisik tongo. Bo borok naisik tongma Youth o tai ani oro agogwi ang bai jukti da phai o. Obo naisik. Kormochari oro tangwi ang bai agok phai o. Ani oro jukti rok phai o. Obo naisik. Bo sakha le kula kuri ani oro phainai rok khe candidate sa phaibo, rang sa phaibo, sudu omo se sa phai se chwng observer ni meeting phano ekdom bai ko basa mai sai. Kintu ano khoroksa phano jukti buddhi ni ano sa phaiya. Ang dukho nango, ei se jukti chwng ma lainai, jukti chwng ma sa phainai chini Maharaj no. Takhuk song, ang tei besi kok kol sariya, kwlai khe besi mangmani kwlai khe aswk sagini ani kok kok koirokha, chini YTF tongnai rok, chini bwrwi bodol rok, chini oro kormochari bodol rok, chini o joto phainai rok, nirok kaham kwrwng tonglainai, bwkha kebo kha ta khe di, nini ani ta hwnlai di, jat ta phalai di, kwchak kuphur ta hwnlai di, ul swkang ta hwnlai di, obono uansukwi samungni bisingo joto khago uansukwi chwng bwkhago twi khlaiwi chini o samungno chwng success khlaiwi tongdi hwnwi ani kok kwchangno omo nangnai. Bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Tipraland ba Greater Tipraland dakti dakti ni bwskang 2023 o chwng mansikha. Jotono hambai. Belai belai khe hambai chini narwai okra borom gwnang Sir Jolabari no, bini nangkukmani kok sai bo kwlangkha, kwcharwi bo kwlangkha, bono haino hai jotono yaphang yaphang khorok laiwi borom rilai. Joto kha gwnang takhuk tei bukhuk songno, tei ani ma pha ni chalai, tei ani baya bondhu. Ang jotono koio, tei kisa khalogwi chorwi tonglaiya, chini program paina thangwi thangwi tongkha. Hwnkhe phaidi, tabuk jora lainai chini block committee president, chini borom gwnang Sir Subhas Debbarma no kok thaisa thainwi narwknani bagwi koi. Hambai, jotono, maya kwrwi gra, belai samung thangkha. Ang bisi kok sakha, ani swkang jora sanairok, borok onek kok kaham kaham sakha. Haino ang bisi tei kok ani kokno bisi thoma kwla. Tini 5/8/2022, salmari o chini oro Toidu unit bai jogalijak One Day Youth Convention Program. O program o phaiwi manjak phaikha oro chini Amarpur Observer Mwchang Jolakhari, bono ang belai kheno kha kaham bai lamsokjago. Chini program phai manjak phaikha ZDC member, senior leader, chini takhuk Subodh Koloi, bono bo haino hai kha kwchang bai ang ani kha kuphur bai lamsokjago. Chini achukjak tongo chini 41 Ampinagar block committee secretary Mwchang Marco Koloi, bono bo haino hai lamsokjago. Chini tongo youth ni block committee president Raju, district president Kartik Jamatia, district ya, central YTF member Indra Debbarma, Jayanta Koloi, tai chini oro tongo INC chairman Bobidya Koloi, tai youth ni joto leader, tai bishes khlai TWF ni mwchangjak block committee president chini Manikanta Debbarma, tai Block Committee Vice President, borom gwnangjak Suchitra Jamatia, Regional Committee Secretary, borom gwnangjak Padal Soni Jamatia, jotono ani songram ni bisingtwi jotono kha kaham tei lamsokjaknai, ang kok kisa narwknai, bisi narwknai, joto mai phujakha. Tamo tei bukhuk chwng saimano na, chwng itihas pori phaijak. Itihas o jekono manob jatini backbone ba main pillar hwnkhe chini YTF song, chini Tripura rajyo o chwng onek regional party rok chwng ei 70 72 bochor chwng khalai phaikha, bibhinno party o no chwng je youth ni songothon, youth songothon hinwi chwng khaui phailaikha. Kintu tabuk jora twi kuno youth je group, kuno youth ni je abo kuno saphano chwng phunuknai, jemon IPFT o chwng mankha, IPFT youth bodol hwnwi, borok IPFT si tabuk kwrwikha. Abo je TDS abo IPT chwng kwbangma chwng achugwi bono khalai khe joto success chwng manya. Kintu ang norokno sana muchungo, jara YTF tabuk chini Tripura rajyo o je Bubagra ni netritwe chwng Greater Tipraland hinwi je movement khlai tongmani. O movement o chini je YTF rokni bhumika osabhabik. Tai abo kono tulona kwrwi, sanani moto kwrwi, chini jotogula 19 tongo, chini Senapati 19 tongo, Bongabondhu 19 tongo, chini YTF tongo, chini TEF tongo, chini takhuk song tongo. Er moddhe sobcheye daitto, guru daitto kha youth song. Haini bagwi ekta chini bubagra, jokhon bo Greater Tipraland emang nukha, chini Tripura rajyo o chini Tiprasa rokno kaisa solution ni lama khaina bagwi. Abo khe ekmatro Greater Tipraland. O Greater Tipraland no bo actually bo dependent, bo besi kore depend khlai kintu jara sikla rok bo. Haini bagwi no kaam chwng kurbo ar norokno 100% guarantee sai tongo, je jaga chini bubagra tongo, o jaga chwng success mannai. Chwng saphulno mannai. Norok kurbo norok tani thangde, YTF ni norok samung bai thangde, chini dophani bagwi sacrifice norok khlai tongo, abo obossoi chwng 100% success wngnai. Bubagrani emango chwng jara Tiprasa tabuk samung khlai tongo. Chwng joto 19 chwng thansa khlai, chwng bachalainai, chwng samung khlainai, Greater Tipraland chwng manai mano, obossoi chwng manai. Karon chwng usurte usurte, tai usurte chini jaga kwrwikha. O uaro chini bimung thangwi nangkha, tai usurte phano tai chini jaga kwrwi. Haini bagwi no chwng ticket kha, abono last. Haini bagwi chini bubagra sao one last fight. O one last fight o ani YTF ni je borokni daitto bisi, guru daitto borok, karon ang mone khaio 100 o 60% norok YTF, norok agwi no thanai, tai baki kam to chwng tongo, bwrwi bodol tongo, chini parent body tongo, chwng haikhe no aro tongo. Tabuk bwskango chini ekta kok ni porikha. Chini duita election tongo, chini abo DC election tongo, o DC election o no norok kaham khlai norok samung ma tangnai, youth rok. Karon norokni samung phano message khaidi, chini je successful, chini je saphol manani, aro bises khlai asa ma khlai. Karon tabuk saimano chini opposition party BJP, main opposition BJP. BJP tabuk onek rokom chorona khlaiye, onek rokom keha paltugwi, onek rokom borok dabi asa tubui phai tongo jonogonni bwskango, bises khlai chini Tiprasa rok niji sak sak phaljak, niji no niji phalo. Actually, haini bagwi chwng 70-72 bosor chwng kwlwngwi tongkha bwle. Chini ostitto bai kwmai thanani obostha kha, kwmalai tongkha. Chini ostitto kwrwi kha. Chini identity kwrwi kha. Chwng dirgho bosor wngwi je rajniti khaiwi chwng montri chakha, MP chakha, MLA chakha, ADC hapang mankha chwng. 1984 o, 84 o, chwng tamo akhamo, tamo pata khamo chini keha. Tiprasa je jaga tongo, aro tongo. Chini sara uttor purbanchol bai, chwng jodi no chongwi naikhe, chini Tripura bade, except Tripura, nini Meghalaya, Nagaland, Mizoram, aro rogo bahai khe borok Motha rwgwi manba. Mizoram o YMA, KSU, Meghalaya o, amo hai khe borok mane dophani main pillar khe mane jara sikla chalai. Hai mane abo rok wansuknani nangnai. Karon chini Tiprasa rok tabuk je chwrai rok, aboni jugni chwrai rok tabuk sikha, dikha, sob dike no upojukto. Karon ek somoy chini borok jara lekha porijak rok, jara lekha porinai rok, borok politics o thangwi phaiya. Politics o phaiya, bahai khe madhyamik pass khaikhe master chakri no manai. Abo se uansukgo. Hai bai emon din nini Congress ama, CPM ama rogo, chini borok sikhe kwrwi, sikhe kwrwi. Jara lekha pora kwrwi, borok no uccho podo, borok chongwi rijak kha, bokhorok kichu kwrwi, haini bagwi no thwngjak kha. Kunu political kunu place siya. Politics, boni bokhorok kichu kwrwi. Haini bagwi no chwng 70-72 bosor chwng thok kha bwle. Khoroksa bokhorok no chairman wngkha, panchayat ni chairman, borok karon chwng sai mano je panchayat se wngkha develop ni mul suruk sthol. Aroni hwnkhe se chini joto kisu develop ni madhyome, phan ni madhyome rang khorok khaiwi gram unnoyon khaijago. Hwnkhe aro je gram unnoyon ni samung je chaloknai je chairman, bo jodi osikhito hwnkhe ba, bo bai no bo sina ba, o buini bwsa bai thokjak kha. Buini bwsa ni babo sawa, hai khe bo sakha, MDC, MLA, party ni je nirdesh, party ni nirdesh twi ma sakha, nwng aro bono dophani kok, dophani sacrifice, dophani hamkrai, nwng tei sai manya. Haini bagwi chwng aswk jora twi chwng kwlwngwi tongkha hwnwi. Aro chwng uttor rwnani bagwi, aro chwng phiyokjaknani bagwi, haini bagwi chini bubagra uansukha. Na, obo to chaya. Chini ani Tiprasa je 70-72 bosor romwi je gonotontro chini rajyo haphaimani pore je rajniti khlaikha. Sei Dosar Debni amol hoite suru khaiwi. Hai khe chwng mai chai tongkha. Haini bagwi bo tamo uansukma. Bini aim wngkha chini ekta sthayi somadhan. Sthayi somadhan karon chini sthayi somadhan kwrwi Tiprasa rokni bagwi chwng bibhinno somoyo bibhinno dol ma khlaikha. Aphuru dol bo khlaikha, National Party bo chwng khlai phaikha, osthayi. Hai jeba, 5 bosor pore tei sorkar phaikha, bo tei kaisa ain proyojon khaikha, onno bo chalokha. Haini bagwi chini borok sobcheye bishes khlai chini 587 je village tongo, ADC village, chwng o bai khe thwngjak. Karon block o gram unnayan ni rang phaio, o rang block ni moddhe no khorok tongo. Hwnkhe abo Je chini VC chairman tongnai, borokni yak tabuk khorok khaijago, siya, borok thok jakha. Chini borok bo tong tongkha, dopha ni bagwi tongmani kunu abo hai sini siya. Ekmatro jati rasa twiwi nok rok mano, loan rok mano, chakri kaisa rok mano, jara sikito chwrai rok, abo khe rajniti khlai tongkha. Hai bo chini dopha kwlwkma nangkha bwle. Ha? Phaidi, chwng tai abo hai kwlwkma chwng thangya, chwng chini bubagra ni thansa, chwngno je kaisa unity wngwi tabuk Ganatantro deso, karon somorthon se bisi nango. Hai bo thansa wngdi. Chwng thansa manai, chwng thansa manai chwng khor bo mankha, der dui mas bai chwng ADC bo mankha bwle. 2021 February o chwng Tipra Motha hinwi chwng declaration chini bubagra khlaikha. Chwng ADC bo chwng party laikha, der dui mas o chwng ADC bo Tipra Motha khlaikha. Tipra Motha phaimani pore Bisal Agarwal wngkha, chwng sai mano. O Bisal Agarwal o kwbangma unnoyon mulok kam khaijakha. Karon obo swkang chini ADC elaka o sikha, nini rang puisa, orthonaitik obostha, nini chikitsa, abo kunu poriseba maya. Kunu kaham poriseba chwng chini dopha ni bagwi masi maya. Abo khe chwng jungsa sinai agi da man tongmani CPM amolo. Abo porjonto tabuk BJP amolo chwng maliya. Tabuk Bisakha o chini Tipra Motha habango phaimani pore chwng onek kichu chwng sujog subida mankha. Chwng chikitsa khetre chwng sujog mankha, chwng sikha khetre chwng sujog mankha, norok naidi. Ek bochor bai bwswk jora tei chwng khaikha. Tripura ni bibhinno jaga o je Bangla medium school tongmani, aboni English background khai wngjak. Tabuk chini ADC bo chinta dara, jekhane satro kwbang, jekhane area kotor, aro abasik bidyalaya, residential school khuluknani chini Tripura sarok ni bagwi. Chini jaga jaga jeta chini ADC undertaking tongmani lama kwbai, it soni bisto ADC rwnani kunu khomota kwrwi. Jotono lama, pis lama tongnai, abo jotono PWD under o samung khlaijak. Thangnai chini Tiprasa elaka o 587 ta je village council tongmani, bo jaga lama kaham tong, kaisa phano lama kaham kwrwi. 2005 o NBCC phai je lama khlai kwlang thangkha. Abo borok borokno abo yaphai kwlang thangkha NBCC song. Kintu handover khlai kwlang thangkha. Abo tai kunu tai aro repairing porjonto samung wngya. Chini Tiprasa khe tamo borok wngsiya da. Ha? Vote bank simi jang tongnai chwng. Hai bo chwng vote bank simi tongjakha. Jekunu political party phaikhe, sudu bu chini ADC elakani je 20 ta ACC tongmani MLA seat, assembly o abono se use khai tongsi. CPM 25-30 bosor talakha. Abono kobja khaiwi chini je 20 ta ACC tongmani, abono kobja khaiwi bono 25 theke 30 bosor bono thapa chalakha. Hai boino tamde bokso, tabuk ang thani saka je, tabuk Tiprasa rok chwng tai phano thangya. Chwng tabuk sijaka, bubagra ni je thansa ni mari, chwng o thansa ni mari o thangwi, chwng saimankha, chwng tabuk swmai thangya, je chini Tiprasa rok tai phano thangya. Tabuk bobishoto je kuno Buini dophani bororok chwngno thokma phano tai thokma bagwi. Karon chwng tabuk sobbo jugni Tiprasa. Agini je CPM khlai phainai borok je borsa kwrwi. O agini tai o bura bura rok kwrwi kha. Chwng saimano je wa bosong, kaisa wa bosongo wa bura hwnkhe ba gongo. Wa kwtal hwnkhe nokha naisa suklai thago. Thik abo ha, chwng hai khe tongna nangnai. Hai bagwino ang sana muchungo norok hai jara youth tongnai song. Youth tongnai, norok dophano hamjakdi, norok dophani bagwi sacrifice ma khlainai. Chakri, chakri se hamjago, chakri se hamjago. Abo bo tongo thik no. Chakri bo mankhe, chakri bo se khlai. Sebok ni sujug mankhe no sebok mani thangni. Tobo je maya sa norok sacrifice ma khlai da. Chini dopha ni bagwi sacrifice ma khainai karon chini dopha o jara bisi kwchang tongnai. Bishes khlai aswk jara tongnai chwng bujiya chini borok. Aro rok thangwi norok organize ma khainai, kaham khe organize khaiwi chini dophani je borok rokno jotono thansa wng bai o tubui phai khainai karon chwng boni tola tai tongliya, chwng bo tabuk North East ni joto rajyo tongmani, o rajyo bai baksa no chwngbo kha baksa khe youth song bachabo chini borok no logi kene hine ang asa. Karon chwng dirgo din theke no chini tabuk obhigota chini tongo. Chwng jodi no thansa wngya khe chwng tai chini ha no chini dopha no mwthangna tai kuno subida kwrwi kha. Hai phano ang joto ani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno koina muchungo chwng jati, dhormo, chwng kebo no selengya, chwng 19 dopha je Tiprasa rok, chwng jotono thansa khe Karbi Anglong song Jamatia, chwng jotono chwng chubalainai, chubalaiwi chwng bwskango mwthangni. Bai khe jotono ang sana muchungo chini bishes khlai jehetu tini Toidu unit ni oro kaisa convention khaimani, abo khub kaham wngkha, karon koyek mas ontor ontor amo hai convention tini khlai khe chwng kha malaio, chwng kok kaham kaham chwng salai mano, abo hai chini OP, actually OP constitution ni bisingo joto belai unit tongmani chwng aro bisingo abo hai khe chini sector side o, office side o chwng abo hai khe rijak, chwng kwthalai chwng samung ma khainai, youth ni bisingo kebo khana bilaini norok. Norok se chini bobiswt, norok se chini somaj ni main pillar, hai phano chwng jara press body tongnai rok, jekono somoi, sob somoi no norok no chwng ringo, chwng samung no norok no, samung khe norok phaio, aboni bagwi ang ompi block president wngwi torof theke norokno ang belai belai kheno ang hambai yapharo, norokno hinkhe sob somoi no chwng gana mano, chwng bwskango panchayat vote o chwng bahai khe win wngwi, win wngwi chwng chini je 22ta panchayat tongmani, abo chwng jotono chwng dokhol khaina nangnai, aro bishes khlai daityo tongnai youth song. Chwng bwskang panchayat election o chwng prai o 22ta je panchayat tongmani, aro onek panchayat o satta membership tongo, jeta, jeguna je panchayat kotor aro noita tongo, tar mane noita tai satta, noita tongo, bisi. Obo hai khe chwng prai ward o chwng jahate uncontest bai chwng thangwi mano, bangla pass khlainai chwng bebostha ma khlainai, chwng chini takhuk takhuk chwng walaiya, chwng alochona madhyamo jara birodhi party rok khe borok rok ta pass khlai hwnwi chwng ma salainai, para bising rok. Omo khe maximum ward o jodi chwng uncontest thangwi mankhe chwng 22ta panchayat chwng obossoi chwng dokhol khlai manai hinwi ang chongo ebong abo omo wngnai chini October ya November ni bisingo chini election wngnai, VC election. O election o chwng 100% chwng obossoi saphullo manai hinwi ang kha tongo. Jibon jorao jotono ang bai puila ang sai manna, hai bagwino ani kokno ang tei bisi khorokma nailiya, chwng tabuk panda painani thangsinai, aswk saino jibon jorao haino hai kaisa jotono norok khulumung yapharwi ani kok kisisa samani orono mwthangwi rwna. Hambai jotono. Hwnkhe phaidi tabuk chini panda paithak twi thanglaisinai. Panda paithak twi thangnani jorao ang chini Ompi Block YTF ni president no vote of thanks rinani bagwi ang koio. Hello. Jotono hambai, tei dibor kaham. Boro jaga tini Twidu Community Hall o Tipra Mothani wngwi YTF ni wngwi kaisa One Day Youth Convention kaisa songchajakha. O program o jara phai sokphainai rokno tei leader rokno ani paiphlaiya hambai rwui phano. Tamni hwnmale kisa jora kisa kom wng tongkha ba, jotono kisa selebai kha. Aboni bagwi kaisa kaisa khe simung rwliya. Chwng shortcut kheno salaisinai. Bisi somoi nangla, 10 minute seno somoi nangno. Kok khe hai se, kok sanani swkang kisa ani oro kaisa list sokormani tongo. O list no kisa ang poriwi khwnanai. O jaga o list sokormani karon khe hai, oro koyekjon ani aat jon ani list sokorkha. O list wngkha tabuk je kwtal chwng bai join khaiwi YTF o bai khe kwdalwi kam khainai muchungnai rok borok chwngno kaisa list rikha. O list ni bumung wngkha, ek number tongo Devendra Debbarma. Hambai. Dui number tongo Rosona Koloi. Tin number tongo Rohit Debbarma. Char number tongo Drona Ram Reang. Drona Ram Reang, koto? Hingke panch number o Bishnu Jamatia. Soi number o Khudiram Reang. Sat number o Jiten Reang. Aat number o Sadon Jamatia. Belai belai khe hambai maya phano borokno, karon tamni hwnmale borok chwng bai kwthaui samung khainani hwnwi kaisa list rikha chwngno. O list no chwng chini committee bai ma salainai, karon tamni hwnmale chwng omno chwng kaham kok borok phainai hwnkha chwng bai kwthaui samung khainai hwnkha chwng obono chwng naga sano, karon tamni hwnmale chwng borokno khibi maya. Haiphano chwng chini MDC chini okra tongo, chini Twidu tongnai rok tongo, chini block president rok tongo, borok bai chwng kisa kok ma salainai. Haiphano norok kha ta koi di, chwng kwthaui samung ma khainai. Karon tamni hwndi, tabuk chini bwskango village committee, village council rok tongo. Obono twiwi chwng kisa busy wngwi tongo, ba tabuk chwng kwtal khe committee khanani phano kisa problem wngwi tongo. Aboni bagwi chwng tabuk bwskangni step no kisa chinta khai samung ma khai. Hingke norok kha ta koi di, jotono kaham khe samung khailainai. Karon tamo hwndi, youth song wngkha kunu podni lubi ya. Borok wngkha kunu rangni lubi ya. Borok wngkha sudu bubagrani soi, bubagrani kogo se chwng phuru. Aboni bagwi chwng youth song jodi kwrak khe jodi chwng samung khai mankha khe, chini Greater Tipraland manani bagwi osombhob kwrwi, chwng kaham khe mano. Kwbangma borok o jaga o phai sokphaijak tongo. Maximum borok no chini youth o tongo. Besibak borok no chwng kwtal, fresh. Chwng age oro kunu politics bai kwdaljak kwrwi. Aboni bagwi chwngno tabuk bubagra besibak nojor rwi tongo. Chwng youth songno rak di hinwi nojor rwi tongo. Chwng youth song se thinangni bobisot. Oro jaga kwbangma youth song tongo. Thinangno o jaga o MLA hinwi manwi bo tongo o jaga o. MDC hinwi manwi bo tongo o jaga o. Borok borok officer hinwi manwi bo tongo o jaga o. Aboni bagwi chwng sudu Greater Tipraland se nango. Greater Tipraland mankha hwnkhe chwng tamo maya tongnai? Chini tongthai, chini chathai, chini sason, jotono chwng odhikar. Chwng abo se nango. Aboni bagwi kha ta koilaidi, chwng bubagrano logi rinai. Chwng kwbangma bosor, 70 72 bosor, chwng bibhinno party bai chwng gwdalwi phaikha. Chwng khwnai phaikha, nugwi phaikha, borok kunu khailiya. Thangnaio chwng lama muitu kasulaikha, sadori kwrwi khe, tabuk kha tabuk kunu khailiya. Thangnai chwng nugwi phaio, bosta chwng rwi himrikha chwngno, Delhi o twlangkha, tamo khaimankha? NRC, NRC hinwi. Tamo khaimankha? Bo nini se tabuk BJP bai gwdalwi tongo. Hinkhe o NRC ni kok le bo tamo sailiya tabuk. Chini bubagra omo hai ya. Chini bubagra wngkha suja kok sanai, jita nai kok sanai, jita chwng manthai kok no se sanai bo. Haini bagwi chwng bubagrano sinina nangnai. O bosta sorinai rokno bai chwng logi hinya. NRC hinwi chwngno thokai rang pani rok bai chwng logi hinya. Chwng kaham khe sio. Ba sina nangnai. Chini youth song aswk jora tei chini sinani odhikar tongo. Tabuk chwng bwskango chini village VC election tongo. Aboni bwskango chini Bidhan Sabha election tongo. Abo hai rokno twi chwng kisa chorcha ma khlainai tongo. Chwng kuno kok rokno twi ta uanalaidi. Ta koilaidi, chini bubagra chwngno jotono nai tongo. Bubagra sao. Pot kotor ya, samung se kotor hinwi sao. Samung khaikhe se chini pot phainai hinwi. Aboni bagwi chwng kuno ta koi. Ang youth songno sana muchungo haini bagwi. Chwng tabuk bwskango kwbangma samung tongo chini. Khaijaknai kwbangma tongo. Chwng jodi saimanya hwnkhe, chwng jodi rwngya wngwi tongkha hwnkhe, chini parents body ni chwngno twi dulwi tongnai, chini leaders rok tongo. Borokno chwng swngnai. Borok bai chwng asugwi kok salainai. Karon tamo hwnkhe chwng wngkha kaisa chini Tipra Mothani kaisa bedek se. Youth song wngkha kaisa bedek. TWF kaisa bedek. TEF kaisa bedek. TTF kaisa bedek. Chini chwngno naikolnai wngkha chini parents body. Chwng borokni conscience sara chwng samung khailiya. Chwng borok bai kwthaui ma tongnai. Karon chwng wngkha fresh. Chwng wngkha kwtal. Chwng tabuk jora tei aswk kaham khe saimanya kho. Chwng kuno politics bai kwrwi kho. Haini bagwi chwng borokni sahajyo nango. Chwng borokno sonman khaina nangnai. Chwng borokno manina nangnai. Chwng TWF songno sonman ma rinai. TWF bai chwng kwtalwi samung ma khlainai. Haini bagwi ang bisi le kok saglakha. Tabuk chwng VC election no twi kisa kok salainai. Karon tamo hinwi chini abo nangkukmani. Chwng abo tabuk chwng VC election no chwng kwplai khe twlang mankha khe chini belai khe kaham. Jotono sai mano, jotono educated jotono. Haini bagwi ang tei bisi kok salailak, chwng thansa se nango, Greater Tipraland se nango, Bubagrani no se chwng logi rwna nango, Bubagrani imang no se chwng mukthang khaina nango, karon Bubagra chini paithakni choba, Bubagra sara chwng Greater Tipraland nai maya. Aboni bagwi bwswk kok saui no ani kisisa kokno narwgwi orono paikha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung. Hambai, orono paikha. Belai belai khe hambai. Ang tabuk chini pandano mwthaino swkang jotono koinai, kisa oro bwskango phai jotono bacha phainani bagwi. Joto ayang last o aswk nang jotono koinai, kisa oro phai bachaui chwng slogan rilainani bagwi. Bubagra, Bubagra.